Angaphezu kwamakhulu amabini amajoni atyalwe kunxweme lwe-Indian Ocean ukulwa ukuhlaselwa kweenqanawa nezinye izenzo ezingalunganga elwandle ngeendleko eziyi-154 yezigidi zerandi. Umongameli ulandisile inani lamajoni atyalwe eDRC layakuma ngaphezu kwewaka ngeendleko ezingaphezu kwebhiliyoni yerandi. Kodwa amanye amaqela aphikisayo awaxolanga sisigqibo sikamongameli. In the case of Mozambique, we know that the equipment of the Navy is not up to standard. The area is quite big, and even experts say that it will not have an impact on that specific conflict. Not affordable and sustainable for the Defence Force. With cost of employees to be 70% of a smaller 22-23 budget, will these commitments be irresponsible and expose our country's integrity and the safety of its people further? Kodwa iqela le-ANC lithi uMzantsi Afrika uyazibuyiselwa iindleko zokutyalwa kwalamajoni. It is essential that South Africa contributes to regional peace initiatives, as the implication for non-involvement in that security risk may spill over to our country. This is specifically the case in Mozambique. Remember, our government has direct interest there because of the natural gas supply to our country. Umongameli ulandise ixesha lawo de kube ngumhla wama-21 kuMatshi wonyaka ozayo. Ndingulula Amanye weendaba ze-SABC eParlamente eKapa.